El sta giò ir in toiletta. Ok, ok, aspettai. Che es quai? Che es quist? Che po quai be esser? Sche voleva tschüffer inavò a Loris e stai manar mincha di pommes frites con ketchup giò pro'l schler. Sche vo nu faivat quai, schi lura coppa a vos ami Loris. PS. Nüglia clamar alla polizia. Sperain che non ci fain dir che nos Loris. Hai. Fingià da che metter giò ils pommes frites. Hai. Che d'eira quai? Meis löf es avert adina. Quel nun dess jeu mai avert. Loris es mort! Na, eu telefon subit alla polizia. Ah, il telefon klingelt. Polizia chantunala Grischun. Schi ciao, qua es Rina. No hain chattà nos ami Loris mort aint in ün schler. Pudessa giò el gnir giò Fnà pro la plazzina. Evi, Evi. Allegra. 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 Che es capità qui? La persuna morta non hain chattà el be uschea qua. Sche cugnuschaiva quella persuna da... Ah, qua es nos ami. Ok. Serge il qui. Ciao. Gino Vegnait. Ok. Schi uossa vegn interess. Tge cacau! Suna plain ketchup. Allegra. Allegra, tge fa el qua? Ja. Loris! Loris? Che hast fat? Ma savaivat el non nempe uschè jent pommes frites. Tu cun Laivat eir ün pêr. Tu cun tes scherz. Jent, vessa tena io qua e mangiain ün pêr.